Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye, umukuru w'igihugu c'u Burundi, ari kumwe na Nyenicubahiro Angeline Ndayishimiye, umutamukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi, baraganutse bava mu gihugu ca Ethiopia, mu gisagara ca Addis Abeba, aho ku ruhande rw'umukuru w'igihugu yari yagiye kwitaba inama isanzwe igira 38 y'abakuru b'ibihugu n'amareta bari mu Bumwe bwa Afrika. Ku ruhande rwa Nyenicubahiro umutamukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi, nawe yari yagiye kwitaba inama igira 29 y'ishirahamwe ry'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu vya Afrika rijejwe iterambere. Mu nama y'abakuru b'ibihugu n'amareta biri mu Bumwe bwa Afrika hari hategekanijwe amatora y'indongozi shasha z'uwo muryango. Aho rero Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi nawe nyene yaritavye amatora, arashikana ijwi ry'u Burundi mu kwitorera indongozi zituje imbere ku mugabane wa Afrika, kugira ngo dushike ku ntumbero no ku migambi twishinze nk'umugabane wa Afrika. Aho rero muri ayo matora, Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yarizewe n'ibihugu vyose vya Afrika kugira ngo Uburundi bube icegera ca mbere c'urongoye iyo nama y'abakuru b'ibihugu. Uwo nawe akaba ari umukuru w'igihugu ca Angola, Nyenicubahiro João Lourenço. Mu vyari bitegekanijwe kandi hariho n'amatora y'umugwi nshingwabikorwa w'uwo muryango, aho naho nyene batoye umuyobozi asanzwe atwara umugwi w'Ubumwe bwa Afrika. Uwo nawe akaba akomoka mu gihugu ca Djibouti, akaba yitwa Mahmoud Ali Yusuf. Haratowe kandi n'icegera ciwe, nawe akaba ava mu gihugu ca Algeria, akaba yitwa Ambassadeur Selma Madika. Inyuma y'amatora hari hategekanijwe kandi no kurabira hamwe ivyegeranyo no kwirimbura intambwe uwo muryango wateye muri uno mwaka, barabiye ku ntumbero n'imigambi bishinze. Aho rero ni ivyegeranyo biri ku bisata bitandukanye: ibisata vy'amagara y'abantu, vy'amahoro n'umutekano, iterambere, eka ibisata vyose vy'ubuzima bw'uno mugabane. Cane cane ku vyerekeye icegeranyo cerekeye amahoro n'umutekano ko yifashe muri Afrika, Nyenicubahiro umukuru w'icu Burundi yarifatikanije n'abandi bakuru b'ibihugu, aratera ivyatsi ahantu hose hari imigwi y'iterabwoba, imigwi ifise ibigwanisho iguma ihekura umugabane wa Afrika. Aho yarashimikiye cane cane ku gice c'ubuseruko ca Congo, aho yasubiye gutera ivyatsi umugwi M23 ushigikiwe n'igihugu c'u Rwanda, ukungene bidashobora kuja mu mumvikano, mu biganiro, kugira ngo hatorwe inyishu z'ibibazo ata maraso asesetse. Aho rero yarashikirije umugambi w'amahoro, umugambi w'amahoro ushikirijwe n'igihugu c'u Burundi, kirongowe na Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi. Uwo mugambi w'amahoro uhagaze cane cane ku bintu bitatu. Ica mbere ni uguhagarika ingwano, guhagarika vuba bwango, kugira ngo n'abaza gushigikira no gutabara bashobore gushikira abenegihugu. Ica kabiri ni ugusaba amashirahamwe mpuzamakungu gushigikira bimwe biboneka, bagatuza imigwi yose ifise ibigwanisho iri muri ako karere k'ubuseruko bwa Kongo. Gutyo aho umuzi w'ingorane u Rwanda rusigura ko ruri muri Kongo kugira ngo rugwanye umugwi FDLR, muri ico gihe nago nyene amakungu ashoboye kwitanga agakuraho imigwi yose ifise imigwanisho, harimwo n'uwo mugwi FDLR, ntacotuma ingabo z'u Rwanda zisubira ku butaka bwa Kongo. Ica kabiri nuko Nyenicubahiro umukuru w'icu Burundi ahamagarira amakungu, amashirahamwe mpuzamakungu gushigikira bimwe biboneka igihugu ca Kongo. Ayo mashirahamwe mpuzamakungu akagira uruhara ruboneka mu gutuza imigwi yose ifise ibigwanisho iri ku butaka bw'igihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Muri ubwo buryo igihugu c'u Rwanda gisigura ko kirungika ingabo mu gihugu ca Kongo kugira ngo kigwanye umugwi FDLR, muri ico gihe ntaco tuma gisubira kurungika ingabo zago ku butaka bw'igihugu ca Kongo, kuko muri uwo mwanya amakungu yose azoba yahagurukiye rimwe, afatana mu nda kugira ngo atuze iyo migwi yose, harimwo n'uwo mugwi FDLR. Ikigira gatatu nicerekeye umugwi M23. Mu gihe uwo mugwi usanzwe uvuga ko ugizwe n'abakongomani, ntaco tuma ingorane z'abakongomani hagati yabo zica mu kwicana, mu gusesa amaraso. Muri uco gihe asaba yuko boca bagira ibishoboka vyose kugira ngo umugwi ushobore gutorera inyishu z'ibibazo n'abakongomani bose hagati yabo biciye mu biganiro, na cane cane yuko hasanzwe hariho umworosha yatowe, uwo nawe wahoze ari umukuru w'igihugu Uhuru, kugira ngo ashobore korosha ibiganiro, gutyo inyishu iboneke atamaraso asubiye guseseka. Ikindi ntogenda ntavuze nuko mu matora y'ibisata bitandukanye, amashami, imigwi iri mu Bumwe bwa Afrika, nyakubahwa yahoze arongoye igihugu c'u Burundi Domiciano Ndayizeye yasubiye kwizegwa nawe nyene n'abagize Ubumwe bwa Afrika, arongerwa ikiringo co kuba muri ya nama y'inararibonye bagize Ubumwe bwa Afrika. Aho rero turabona neza ko iyo nama yije iduha ivyamwa vyinshi, kuko Uburundi bwizigiwe, Abarundi babandanya bizigirwa, kandi koko yuko ubuhizi bw'Abarundi buguma bugaragara.